ngiyakhetha yakwamkela bawuziva engathi ukhulekile ungakhulula ibhanti uxhume nakwesiphi isikhongolo sibona sikufutshane umuntu bethu wazive mnandi kuthiwa isabatha sisonwabisa uthi kayokuthi umuntu okhethe isabatha wanyule akuthandayo so ngalo mazwi ndanamkela lonke uyayiphila impilo yomntu Timbona kwakho ndiyo timbona kwakho ekabikisiyo impilo yomntu timbona kwakho iyo timbona kwakho sisibulele nibo yazi kaloku ndandithe xa ndime apha funeka kube ready bandiza kubiza ngoku mna kofika igama lakho nokubizelwa ntoni uza kubizwa nanini na so xa ndime apha uboba nexhala uyazi uba ayiwanti uzathiwa ndiyokwenza ntoni Nkosi masibulele ke sinomzalwana ke apha wethu othi yena hayi ndingxamele kwelaa cala mna kaloku khawude wenza khawuleza mayiside le nto yakho uyenzayo mani mama mna ngoku sengxamele ngaphaya sizawubiza ke ubrother lakhe azosenzela intshayelelo. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Bulisa umama bavumela umama balungiselela umama bakhulu umama ugosa odade umntu nabantwana abancane kwigama kaYeshua wethu amen. Mna ke mna ndimele apho uzokwenza intshayelelo yabantwana esizuyifumana ke Yakobo 5 ke verse 7 ithi xa ifunda sithi sihloko pha ukukhuthaza umonde verse 7 nyamezalani ngoko bazalwana ide ifike inkosi. Niyabona umlimo uyasilinda isiqhamo sawo, umhlaba esinexabiso elikhulu anyamezele ngaso side samkele eyaphambili neyasenza imvula. Verse 8 nyamezelani nani zizimaseni inhliziyo zenu ngokuba ukufika kwenkosi kusondele. Ukunyamezela yinto engekho lula. Ukuthi nawe xa ubethe esikolweni uve kabuhlungu usenoxelela umzali wakho okanye uye kutitshala ukuze ayilungise le nto ayenzileyo. Abantu abanintsi esikolweni bayathanda ubhulishwa, abanye bade bafune liphindisele. Irongo noba ngcono enye indawo yethu soyifumana phaa uYohane 3 verse 16 kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe okuphela kwamzeleyo ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali koko babe nobomi obungonaphakade.
le ndawo ithi bana uThixo wangcamba unyana wakhe ukuze siphile thina. Yes. Aba bakholwayo kuye bazohlala ngenkosi yena. Aba bangaphandle bona bathi ifika nini le nkosi kudala sibili. Abanokwazi unyamazela. Inkosi ke mayifune umyalezo endiwusayo ebantwaneni. Xa ubethwa esikolweni funeka uyoxelela abazali bakho okanye utshaba. Inkosi White, blue, hello. Uthi red yena for red. Na leya ke. Akayazi uhlaliselo ntoni kwesitulo. And indlela endimthanda ngayo akangxamanga nje ngomlomo, ungxame ngezelo. Angxamanga nje ngomlomo, ungxame ngezelo. Ndingawenzanga manje sibulele kumzalwane omncinci wethu, umzalwane uLucky. Apha kuyacaca into bana njengoba bekuthethwa ngoxolo noxolelani sebemamele. And kuyabonakala into bana akungeli nzima for uba anti put into practice because nako elithetha. Uyabona ke xa ndiqukumbeka intshayelelo le yakhe. You must be a good listener. Ne? Because uba umameli, if you're not a good listener, nokuba kwenzeka ntoni, noba ngumuntu uthetha nawe, ingxaki izakhona. Because khange uthini? Khange umameli. So uvele wazigqibela wena. Waqonda inobuthi. Ingxaki izakhona. Unyanzelekile uthini? Umameli